nikho pha. Damsung hinkho a dia deihen kahi. Achena lampi. Cycle ka um e, cycle. Cycle a mo hung uvin lang hiu. Ka tha. Tong kahi. O chung Pathen in Sun pha, hiu na dam jing hinam? Nge ka dam e, Pathen jal in. Ama vang ka kong bou hi ka thuh lal in asa ji in. Asung lang pom ei jing in. Nikho pha, nikho pha. Tutua hi Saikul a ka um e. Saikul a ka um in, upai umlou jeh a, ka naonu college kai nunga dia thil ka bolpeh louva ka um jeh a chu emergency a ka hung potdoh ahin, nasa sa, kong nasa sa ka hung potdoh le khatvei sunsun coffee ka ngaichat in tin, black coffee hi khat chet ahin hiche. Kei deidan tah ahi, hiche. Bol uvin. Dream Cafe, Saikul Bazar. Hilai mun a hi ka um in, tu dinmun a. Dream Cafe a mun anop sel jeng. Video hi sem kit ta, na video sem. Dam le ol ol a kahin sep ding ahin. Dam le kahin sep ding ahin. Na dam dam u na. Ka changa kahi in, kilhonpi bei a ka um kahi in. Ka kiboima u, kilhon lou kahi in. Chini kamu le, gama chu kagel doh. Binong Enghi vlog, love from Assam, Karbi Anglong. Thanks, brother. Saikul Bazar to opposite chana hi ka um ahi in tua hi. Opposite chana Dream Cafe. Dream Cafe. Model School kom chana ka um. Bei Kuki hi. Sun pha gung na thip chan e sotna video hin bol loi. Tulai ka potdoh kha tapoi in. Tulai duty ka che poi in. Busy nam tile. Kijen sa kivet sa ka um jeh a. Kangpokpi a um ka um ahi in. Kangpokpi a ka um. Chuti a chu hi hi. Potdoh tapoi. Dam le ka lut vah kit ding ahi tan. Akilut lou le upai a, nop nei jong um hin, pi sung hoa um le le. Dam le next week khu ka target ahi in. X-Men. Bro, sun pha. Bai sin a dam mo. Ahi dan dan a. Ti nat khat ka het chu. Nge, bro, hung dam sil sial u he ti. Boisi, Thovun, kipa um e. Tu chu ta le, bro X-Men, amin pi nangni hi ka het khel lou le. Khat ho jouse an hung jao, na jao jin in na comment ho jong ka mu jing in. Chung hon a kipa um e, where are you from? I'm from X Manipur. Nang, Boisi, nang hoi to te. Si tu chunga chu, ka sam sao vin tin ka potdoh a pat na chu, tan ding ai sol sol jing uva. I puilut vai, mi kiko vai tan lha pi doh tau chu. Kijen sia. Na va. Have you ever been to Nepal? Bro, I've never been to Nepal. Hia tui khat nin pi thei diu ha. Saikul kimvel a nai a um ho. Ahung nailut masa pen pen mi khat ka treat thei. Ama vang sum na kipe de. Kichih nam vang khe. Why did you think about Nepalese people? What do you think about Nepalese people? They are Nepalese people are very frank. They are very good. Humanity exists among them. Yes, bro, I'm eating pork. Lalamkhu na dongmanu ham? Ka dongmanu ahipoi, ka loinu joh ahi. Loinu ti chu. Loi le pai. Ahile nei hin helpi ngap mo kei. Chilli chicken kani. Pathen in na umpi jing uhen. Hoilai mun hijongle um damsel tauhen. Nam sepai ho jouse, may the God bless you all, brother. Video siam kal ngak na a hi. Have a nice day. Have a nice day, Tupui. One day my father, he told me, "Son, don't let it." Ka thei ta. Sorry. Ya, lemon ice tea ho khat. He told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard. Loi teni ni kol kol. One day my father, he Interaction bol ji o nge, bro, or, bro, bol ji dou hi in. Ama vang tua hi, umun ho lemchang lou hi in. Dam le, khat si to lang ho phat le. Ibol ji dou ahi in. Chuphat chun kigo vo kho poi. Na dei dei ni doh thei u ahi in. Dei ti chu gam le go chungchang thu ho na doh thei u ahi in. A kho poi, a boi poi. Mi jal a kam ji jeh chu ahi in. Nom. Na tua na touna mun chu hoilang ham? Saikul Bazar opposite chana, nute touna opposite chana. He opposite chana koi lai tam nute touna. Amasang diu. A Dream Cafe hi. Genthei tah a kium lang nga tua nung potdoh khat veve tai nung sa di mong mong. Pamai na lom lom e, 21 minutes kibol ja chu ta copyright strike kani di. Ka het ka geldoh pha lou hi in kho poi. Chuti tante. I oi kho thei phat u le. Ipi cho them them in lung neo ngai. Catch Me If You Can. Hoilai hon hi ham la. Pui Pathen in na umpi jing u hen, hoilai mun hijongle hung damsel tau, na hung jing u jouse. May the God bless you all, brother. Video siam ka ngak la ahi. Ngak la ahi. Have a nice day. Nagaland lang chu ipi kin a na che dan ham. Ikhat hi, Nagaland, Naga min pia ka che, Dimapur a, khat khat tia, Assam a khat khat tia ho ka u te um ahi in, ka palen chapa toh, naosen chu gal kipat chunga chu, sen dih dih nalai ahi in cha chu, ana jam, gal jam ti dih ta tin, gal jam nai pui, abui jeh a chu na kithe doh u. Chulanga sepai quarter a um u. Hiche chu visit na ka ga che le, network lou jeh a chu naote ka nao u toh chun ka unu chu Lamka hung potdoh hon a hiche a chu ka kisuhdoh khel vai cha kona chu kei ka hung a, Kohima a ka um den a, cha kona chu ka hung kile a. Ka hung kile ni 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 thum ham khat bou hi. Ka chim val behseh a, ka ga potdoh le, lai chu boina ka ti chu, ka hung kipel to kha u ahi. Damlou via mani jong na potdoh hon chat. Ka kipah e, tuni chan geiya i kitosot to jal uvin. Jing nang le ka seinom khat aum in, tua vang sei dinga kilom lou. Jing le ka pohnatna tah khat thu jong, thu lunggel jong ka seinom. Tu chunga relief chungchang thu ho a. Jan a ka pohnatna tah khat thu ka mudoh hin, avang u pha ahi e, an na chu. Kei na chi popo hen lang hile. Pen chu akhut uva, pen ka phulut in. Relief a dinga thil hung jia, government in chanvo dinga min pe jiuva, aneh nopna changa nei uva, jan a chu kei na chi popo na la khut uva pen ka phulut. Khatvei chunga mi khat aumsah uva, aban chunga, aban kit a, ka palen tia, ti de tan te. Amasa chunga, ka unu toh, ka upa um. Aban kit a, tu chunga chu, amani a chun um kit poi tia, ka ni a um kit. Family khat hiu he. Hichu chu amu hung thei poi, aum e tia, ivang hung thei poi tia. Nei pi pi uvin, duty a buhut, duty a ho lang ho jong la pi uvin ti uva hile, nom lou hile. Chun genthei tah duty ka poh diu. Genthei tah duty ka poh diu. Hichu ho koma relief a khat kei vei sun sun thil ahung ahi jongle, ka kilah na diu va jong, keiho ka hung ti ti ti. Ka hung na diu va keiho umna langa pat na khu. Kangpokpi chan ka hung diu va le bhara 500, 400, 500 kisem ding ahi, up down a 1000 in. Hichu 1000 muna dinga sum ka hung kilah diu chu gel mong mong min lang diu ve. Na val va hile, ka phulut ding hiu ve. Eimi ho sung, eiho hi dih, dan dih louva, relief chungchang thua thil negu hi tam mong mong ahitai. Tu chung ka hung doh ahi, thil tampi ka het doh ahi, ka pohnat mong mong ahi. Ka vet vet in aban kit a thil hung kihot nge ahi nge, VV ho dinga sum kikat chu khoh poi. Ka it lou piu. Nop le 1000 kat min 2000 kat ta ve ta. Amavang mipi a dinga chanvo hunga, kituh chan a, ahi di chan a hunga. Ahi di chan a hunga, amavang relief a ama tete, ama tete na tiuva, soikai dinga, ama tete na tiu chu. Hinge, khankhat in ajou sei sei chu ajou chan dung um ta ve ta. Relief chungchang thu a ban kit phat la ka het doh ma keiho umna mun a het doh ahile. Chem ei lou le pen ka phulut di chu. Soi kei na dinga pen a koi u hi a, pen khat dunga chu ka hung phu, ka phu lut pi hi chu. Ka insung mi nan sugenthei uva, relief chungchang thu a nan hung sugenthei kit lou chu. Relief a chu hinge bui jeh a chu pemsahna dinga um hi a, chomkhat umna dinga kium hi chu. Amavang, hichea chu kium a, akah genthei hahsat kihi a chu, sum le pai holna dinga chu lou mun khat kiho a, ahilou phailei ho bolna mun langa, in jong mi in kibel a hitia chu kium a, akah kum a che thei lou jeh a, hinge akilah thei le chu, alah theina mun ho chu pai, alah thei lou ho ding chu gelpi uvin lang hi. Amu asa tete hung ding. Nati uva non hichu themthem na kikai lou uva neh guh na bol bol ding u. I kitham bah lou hi ve. Ka lunggel ka sei ahi poi chu vang hatah ka bol ding. Ka pu na mong mong hi. Kei hetna mun mun a hung mai le pen khu pen lai tah hon. A khut lai tah ka phu ti. A pet pet na. Ngaida hi uvin lang thudih ka sei hi. Neh guh bol mong mong tam mong mong ngai tai. Genthei ho khat vei vei sun sun mi 1000 hung hop ni a. Thum sum themkhat hung kihom hi bou chu. Ding nung le phatecha kan sei ding. Themkhat highlight kan bol ahi bro. Jing nung le phatecha ka sei nalai ding. Tu chung ka sopi hon thil a tu hi ka gel a ka puhnat ni mong mong hi. Ka sei nalai, ka sei ding ahi, in koima chan. Ka lunggel kan sei ding, adih jong ka sei ding ahi. Hiche chungchang thu vang. Phatecha khat vei tum ding. Kipa mi tuni chan geiya. Nam le nam huhna a pan jo chan a kila, i dammo hahsat jongle pan kila la nalai ahi. Asung langa hon, ilou thei thei neh guh chah guh bol uvin. Relief a dinga chanvo hung kipe ho, thil kichan lou ding, ka jah lou jeh a chu ka la, ka puhnatna kan sei khel ahi in, kan sei kha ahi in, sei khel ho ni ngaidam uvin, jing le phatecha kan sei nan tin. Tunia kibui lha mong mong a kahung potdoh ahi in, ka nao thil lah toh koma upai umlou jeh a kahung potdoh ahi in. Tun toh sepai kive a che ho thu ka sei chu, ati in la sepai kive na kikham dih lou. Bro, upai umpoi ajeh chu, akisei jeh a, puna jeh a, akisei ji thu hin. Eiho hi, lamkai oimo boi tam uvin, eiho i dinmun u kivet thei, kivet lou i tam jeh u ahi. Lamkai ho i oimo mo uva i hon. Sei ding hi thil tampi um nalai, hi live a hi chu hi bon chu kei sei ding ahi. Dam le khat vei chu chungchang hung houlim nau. Kipa me tuni nikho hi bon chu kei khat jouvin. Ka umna mun kho chu lai kho hi. Pa, Happy. Chintu बेटा क्या कर रहा है? कबड्डी खेल रहा हूँ। कबड्डी? ठीक है। मजाक कर रहे हैं? मजाक नहीं भाई, ये seriously playing kabaddi. Kaji pe thei a. अब कबड्डी सिर्फ स्टेडियम में नहीं, Jat ta. Mobile पे भी खेला जाता है। Dream Eleven Tunia la ka touna. लगना या आर्थिक जोखिम संभव है। जिम्मेदारी से। Na kom. Catch me if you can. Pathen lungset in nungah toh kilhan, ka kilhan poi e, oh. Ka kilhan jong kilhan ji poi. Freestyle than a ka hin. Inge, inge, dam sel sel uvin lang hi uvin jing lang le. Isuto taute.